ffotograffwyr, ffotograffydd, ffotograffiau. Dechrau eto. Enw i yw Leia Morrison, dwi'n 25 blwydd oed a dwi'n ffotograffydd o Llangrannog. Fi wedi byw yng Nghymru ers eriod, ond nes i symud i Bristol I astudio ffotograffiaeth tua 5 mlynedd yn ôl, a wedyn ar ôl Covid nes I sylweddoli bod rhaid fi dod nôl I Nghymru achos sa'i gallu byw heb y môr. Mae jyst yn bwysig I fi cael yr amser I jyst meddwl heb unrhyw fath o fel interference o'r byd ar ffôn symudol fi. Pan ry'n ifanc, oedd yr gwaith o'n fi'n wneud yn eitha gwahanol I be fi'n wneud nawr. Oedd e fel, o'n i'n creu fel costumes a ffrindiau fi ar ôl ysgol a wedyn bydden ni'n fel cymryd fel lluniau yn bod yn fel bywg vibes. Y thema mwyaf fel cryf yn gwaith fi yw jyst bywyd naturiol. Fi'n credu mae sut gymaint o pethau nawr ar fel Instagram a pethau sydd yn fel highly edited a pethau. A fi jyst moyn creu rhywbeth sydd yn teimlo fel teimlo'n go iawn. Da chi'n gallu gweld mewn fel pob llun bod Nghymru yn fel canolog I popeth dwi'n creu. Projects fel y lifeguards, o'n i di... Y lifeguards, rhaid fel O'n i di creu hwnna fan hyn. Ar on this very sand, da chi'n gallu teimlo y ffaith bod fi'n Cymraeg yn yr gwaith. Y job heddi yw I tynnu lluniau I Sunday Skincare yn Forest Man yr Afon. Fi'n edrych mlaen I fe, fi'n credu bydd e'n siwt really chilled. Dwi'n gweithio gyda lot o brands lleol, ond ambell I brand o fel Linden y pethau, ond dwi'n seithi fel yn yr ardal wastad, really. Dwi'n gallu teimlo fe mewn yr space fan hyn. Mae'r golau naturiol mewn cornel hyn o'r byd. Teimlo'n gynnes. Dwi'n credu mae'n bwysig I fi byw fan hyn a gweithio o Cymru, achos dwi'n nabod e, a mae hwnna'n dod trwyddo yn gwaith fi, fi'n credu. Dwi'n gallu tynnu lluniau sydd yn teimlo'n fwy naturiol a mwy authentic. Allai mynd I fel Linden a tynnu lluniau o fel byd yn Linden a pethau fel la, ond dyma'r bywyd fi'n gwybod y gorau, achos bywyd fi yw e, a sa'n gwerthu breuddwyd. Dwi'n gwerthu lifestyle. Lifestyle fi! Fi'n credu mae'n eitha re I cael cymuned fel ifanc eitha fawr, ond fi'n credu mae'n rhywbeth really special achos mae pawb yn just dod yn gilydd. Dyma tîm rygbi Crynog Gwen. Nes fi a Jazz sefydlu fe blwyddyn diwetha, achos o'n i wedi gwylio fel boyfriend fi'n chwarae rygbi trwy'r haf, a o'n i'n cael FOMO achos o'n ddim fel chwaraeon ar gyfer ferched. Mae fe ddim yn siop bod hi wedi dechrau clwb, ond fel, ie, mae fe'n lus. Fi wedi cyrraedd loads o bobl newydd a ffrindiau dda, so, ie, yn greit. Weles I fel ffactor le amdano'r ffaith bod merched yn stopio wneud chwaraeon ar ôl ysgol fel tua 64% neu rhywbeth mad. Pan nes I dechrau'r grŵp, o'n I ddim yn sylweddoli bydde'n dechrau bod yn prosiect ffotograffig. O'n I ddim yn sylweddoli faint mor ysbrydoliaeth byddai'n cael wrth y grŵp, really. Dwi'n credu mae'n bwysig I ddathlu'r cymuned yma achos mae fe'n rhywbeth unig iawn i'r ardal dwi'n byw. Dwi'n lwcus iawn bod swydd fi'n meddwl bod fi'n gallu cael amser lush pob dydd a cwrdd â pobl newydd trwy'r amser. A dwi'n gobeithio bod lluniau fi yn gallu dangos yna a dathlu fe.